si Action Art? Yes, Action Art kag may nga atas sa ko lang ang sundad do. Salamat. Anong latest subong from the ground sa mga local di ararin mo naton, Doc? Okay. Ang aton nga mga na-monitor makita nga mga pagtaas ng tubig but sa Sitalay kahapon nagtawag kami sa Sitalay ang ilat nga daw ginayan tao nga nagkasila tubig because of the drainage system. Mm. So ano man dayon subside man to dayon. And also may na-monitor man kami sa Kawayan and then ginahulat naman amon ang sa San Carlos mayara man nga pagtaas at madasig man nga nag-subside. So ginahulat lang namon sa mga official reports sa ating mga DRM officer para sa ilang mga pagtaas nga na monitor sa ilang levels ng tubig. Pero why naman so far sa mga initial reported kung may na-evacuate, no? Negative pa kita yung action sa evacuation kay ano man lang. Hindi man sa pag-sustained ang pag-ulan, no? Mga 1 to 2 hours, no? Ang ating pag-ulan. Wala pag ng sustained nga nagpagsaka dito sa tubig, even though nga may sa mga warnings na ginahatag every 3 hours kita nagkakita flood advisories, no? Coming from Pag-asa. At then, remind ng mga para sa low-lying areas at sa mga flood-prone areas to be alert sa mga flash flood, no? Landslide, kagaliban pa malapit sa ating mga river system. Okay. No? Sa Ulo-Aligman. Pero subong kumusta si LPA? Di na rin subong ang location niya? Okay. So, as of 3 a.m. kahagayon na sa aga, no, ang atong low pressure area as estimated by our Pag-asa, no? Based on the available data, yara subong sa 350 kilometers east-northeast of Minatuan, Surigao del Sur, no? Kumbaga daw dito rin sa Batiuc, yung Mindanao, no? May yara siyang coordinates na 9.2 degrees north, 129.4 degrees east, no? Embedded man siya po sa ating intertropical convergence zone, affecting sa aton nga Visayas, no? Samtang aton nga Visayas, Mindanao, Mimaropa, kag Bicol region, mag-aagay sa cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorms. Ini tungod sa atong LPA kag sa atong ITC, no? That's why nga ginapaprepare kita pinapaulaligmat sa mga possible flood, landslide during moderate at heavy rains, no? At ang atong forecast wind, no? Ang Visayas ang resolution ay moderate to strong. Ang atong coastal water ang direction ng wind natin is east to northeast. Kaya kita ang moderate to rough east nangyara sa 1.2 to 3.3 meters ang samtang ang ato naman ginamonitor na tropical cyclone outside the Philippine area of responsibility sa nakamang tropical depression yara sa mga 2,270 kilometers east ang Mindanao. So kung yara sa coordinate na 4.2 degrees north, 146.1 degrees east. May maximum speed wind sa bungan 55 kilometers per hour. Pag nagagat neto may pagmadlos na yara sa 70 kilometers per hour. Ang yung nga movement is westward at 10 kilometers per hour. So amon po nga aton nga lakas ng panahon Action Art. Okay. So kabay pa nung si LPA tani matunaw na ni para nga kuan man lang aton tiyempo untat ang mga pulupanalitini. Yes, Action Art, no. Amo nang ganihang ba daw ang aton nga tourism may mga pagulan-ulan kita. Like sa una nga nagatagi siyang init sa mga panahon. Sa mga experience sa una, no. Kag weather system. Again, ang ating La Nina is in effect, no. Even though naga-weekend siya, hindi na makita nga maga-weekend siya as of April, May, no? April, May natin. Ma-weekend na ang ating La Nina. But for this, forecast na aragyapan natin La Nina. Yes. Pero inibala ang tropical cyclone nga sagwa pa Sampar. Saan o gina-expect nga masulod ni Sapar? Hindi lang nga kay ang aton expected wala pa man naghatag ang Pag-asa sang expected natin nga nga mas makasulod siya. Kaya makita natin na diri sa ibang mga projections either masaka siya kung masulod lang siya sa ating mga Philippine responsibility pero may ara nga
responsibility mag-resolve ini nga tropical system. But again, bantayan na kung ang ining disturbance, no, kay para makita naton ang iyang pag-ilog, no, sa area of responsibility. Aha. Sige, Doc, salamat gid sa time, ha, kagalong gid permi. Yes, actually ito, at sa ngalan sa aton nga Governor, Chairman sa aton PGNC, Governor Bong Lacson, madaming salamat, kag mayon aga sa tanan salamat sa Action Radio. Action Hotline.